Za dużo tulisy, to po pierwsze. A Morela przejmuje wtedy trafi do łóżka, pozamiatane. Morela naprawdę szefa Amazon. Kto odpowiedzialny za Gackę? Bartek. Kaszkę do dania głównego przygotował bardzo w ciuciach. Zaserwował pile z mango, golfówką i Jest to wielka innowacja. Danie całe kaczka. Ja pływam. A ta reszta to jest ważne. Nie, to A deser. Widocznie za mało jadłki i ten ma światło. Panowie, dziękujemy za tę ucztę. Wracajcie do szatni. Może nie wiem, nie jest tak łatwe jak myślę. Maria Pasz. Jako druga do stołu podaje drużyna niebieska. Na degustację pewno pan wszystko grało tak jak miał. No to co? Zacznijmy od cebulowej. Byłam zdenerwowana, aczkolwiek Kto był za to odpowiedzialny? Adriana Marczewska przygotowała zupę cebulową z czystym serowym. Podoba mi się jego. Ciężkie wtedy jest czarny. Co przypalone? Tak? Dobra, trochę za mocno. jak świadomie przepaliłam boczki tej cebuli perłowej, która była wydana na bulionie. Może nie się powiedziałam Zaproponowałam te 3 razy, ale mój pomysł został odrzucony, więc to tak po prostu nie to. Była moja decyzja, ja odchodziłam Adriany sobie. Dlaczego? Cebul do cebuli? Genialna sprawa. Wszyscy wiemy, jak to wyszło i wiemy, że być może byłoby lepiej. Ale tak naprawdę, czy byłoby lepiej? Nie wiadomo. Bo ona mimo tego, że ma taki głęboki smak, to brakuje takiego momentu